Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagum ni Jade, ngagpasyerda kuma kadagiti anak na. Impambar ni Dave nga da seminar na, ninamnama nga rod ni Jade, asaan amatuloy ti date da. Kabayatan na, kinasarita ni Bakat Carla ni Dave nga anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauluhan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan amasapol nga ibuksilak anaimbag, anak ko? Amok nga amom ti kayat ko asawan, no adda panunot mo. Nanang, nakaamuan nyo kadi iti dayta. Awan palimad adin tulong tao. Maamuak laeng no asino tinang pardaya kanyak. Diyak laam mo asawan. Panang pardaya ka de, ti panangibaga iti pudno, anak ko. Imbagkit di tanailisi ka iti pagbasulan. Apay kumaapagbasulan, nanang. Maiparit ka di ti agragsak. Apay, nasaya at ka di tiriknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit tinakam na. Asino kumamot nga iti agsakit tinakam na, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utak mo, anak ko. Ha? Saan ka di nga agsakit tinakam ti pamilyam, numamuan da nga adda kasukat da di tapusom. Makisinara ka kadipay ka ni Dave, iji opisina, gayam? Diyak kayatin ang makita ti panagrup-rupan na, gayam. Numayat kayo iti singasing ko. Agresan kayo langan iti trabaho yo. Ta iti opisina iti asidag ti pasdekmi ti pagtrabahuan yo. Adda ka di ba kante iti, mano? Nasaw kanyak ti gayem ko, ngagkasapulan iti dua akadwa na iti opisina na. Nalaing kayo matadwa no maipapan iti computer. No sigurado lakit di ang awat kami. Oh, agresign kami adto nga iji opisina. Sige, tawagak ti gayem ko. Ibagak nga adadwa nga i-recommendar ko. No sigurado lakit di dayta, si dada anak nga agresign iti sigod at trabaho. Diyak kayat ang makita ti lalaki anang loko kanya. Apay nga inawagan na pala. Anya ti ibaga. Sweetheart, pangasim. Agsarita ta ko mo iti personal. Di nakawagan iti sweetheart. Tasaan anasudi ti panagayat mo. Pag kunaam asaan anasudi ti panagayat ko kan ka. No kabailam nga isukat ti asawang. Kaawatan akabailan nakmat nga isukat. Asino tinang ibagakan ka nga addan asawak? Apay adi mo imbaga kanyak nga dan asawan. Elaine, diyak namin kayat amapukaw ka. Isu ka di nga inulbudan na. Kasta ka di. Saan? Saan akasta ti panggap ko kan ka, Elaine? Di mon ipilit ti kayat mo. Tagdadata nga dan pamilyam. Elaine, pangasim. Di na kumapagtalikodan. Kan pangasim ta di na kumaguraan. May saka nga ulbod. Saan agaputa kayat kaapapanahon, anak ko? Anggam agawid ka kumahan. Adda asawa kan anak mo, amang uruuray kan ka. Mapanak pa yung opisina intun bigat, nanang. Agawid akto iti kamaluman na. Anya ka di pa'y tinagkurangan ni Jade kan ka. Tapinanggap mo aliputan. Nanang, nagayatak laang. Nga uray dayta nga ayat, kat makuna abasol. Anya nga tamot ti mariknam, numadamag mo nga adda mangaram iti asawam. Nasingpet, kan napintas ti asawam. Nanang, saan kumat idang ay suksukat ha? Ay, uray saan mo nga isukat ako nam, nunay nayunam mait. Ay, asino mat ti babae adi masaktan, numadamag na anay nayunam. Di nan tumaamuan. Ulitak ken ka, tinalpas kon nga imbaga.
Awan ti palimad adin tulumtaw. Laglagi pam kumaday ta, anak ko. Inawat dan ti resignation letter ta. Mapantan ija imbaga ni Manong apapananta. Darasan ta ti pumano. Jack kayat ang makita na ta ni Dave dito ruwar ti opisina tayo. Anya ko mano makita na ka? Awan mo't basol mo kinkwana? Jack kayat nga asit ganak ti awanan bain a lalaki. Nagpamarang abaro. Oray siyak. Jack ni namnama nga dagayam asawa na. Sayang a kinataara. Imbaglakit din tasan asyak ti inaram na. Nailaw anak kat kumakinkwana. Talaga ka di akurso nadam ni Dave, gayam. Edi. Ngam, iti kasi agalad na. Hay! Uray ko kwa na laeng, titaer na. Awan mati umay kada Elaine kan mercy dito'y kantin. Ay, tinasayaat. Padasak man ti mapan agdamag. No addada pay laang ija unag. Nag-resign da ka numatan. Elaine, ayan mo ka din. Kaya't ka amak kita. Nasisingpot dagiti ka opisinaan ta ditoy. Wan nga rod gayam. Imbaglakit din ta da malisan ta adagos. Wan nga nod. Elaine, sapay kumatag na nayon ti panaggayam ta. Tapno agnanayon mo ti panagkadkadwata. Anya ti kayat mo asawan gayam. Agnanayon mo ti panaggayam ta. Sapay ko maikariak nga agbalin nga ipag mo. Kasta ti kayat ko asawan. Ah? Kunaklakit din no anya itayin ti bagbagam. Hay, pilya ka talaga. Ngam saan mo't adakos ti imbagak? Saan ka di? Agpanunot ka ana imbag. Bayam, panunutak ana imbag. Sa anak amang rabrabak gayam. Pudno ti imbaga. Nay, saan mo't natuloy ti seminar ni Dave? Anya ko mangay ti matuloy. Kat awan mo't gayam seminar a maangay. Rason na laeng dayjay. Aniya? Napanan na nga rod no kasta. Idi saan anak isinarak ti babae akadet na kuma. Nagawid ija balay ni abalayan Karla kat ijay nagpasanaang. Ay sus, anya ba nun day ta chismes? Saan a chismes tapod now? Inunaan ni Jade a binagaan jay babae nga adda asawa ni Dave. Isu asaan a nagpatuloy iti date da kuma. Ha? Ay susapo niya. Adda babae ang makidate kumakin ni Dave? Wen, tanagpamarang abarupay. Agin na sinagsakan no ti opisina da. Ay, sinalbag a Dave. Hinton kuan, mapataltilak ti lukaw. Imbag man, tanadanon kayo adwa ditoy. Ket, kumusta mo ti kabarbaro nga opisina yo? Okay laang Manong. Agyaman ako na ya. Kapo itiin singasing mo. Iso nga addan trabaho mi asabali. Awanan yaman na. Katsapay ko ma. Tamataginayon anasaya at dagiti ka opisinaan yo. Namnamaag day tamanong. Saan kami mat nga apapera kini Mercy? Pudno dayta. Amok anasingpat kayo adwa. Dayta ti kang runaan araamakan ka, Elaine. Ken, napintas ka. Nalabos samot day ta pa ng patirayok mo kanyak manong. Saan apaterayok tay jaya din ko. Pudno ti bagbagak. Di urag damag ka. Asinong ay kumati pagdamaga. Siyak. Ha? Kat amin na damagam. Wen amin ti sungbat na. Wen nga rod ti sungbat mo, no damagak aluklukwen nak, manong. Ah? Si kamot na may saan nak ah. Ngamsan ngamin aday tati damagam. Naglimpyo ka din ti utak ti kulkul ti panunot ng asawam. Unay mo tanta kulkul nga utak nga ibagbagayo, nanang. Saan kit din?
Limpyo ka ni ti panunot ti tao nga agbirok pay lang iti sabali a babae, ket adda lang aruden asawa na. No nailawan ti asawak, ukudek iti limpyo adalan, nanang. Huh? Agpada kayon samet asaan alimpyo ti utek na, Jade. Kasta tinasudi a panagayat, nanang. Ukudon iti nasaya at adalan, no sumyasi ti asawa. Saan ka maawatan? Kitaek man no anya ti pagbanagan ti kastagalan mo. Saan nga abaken ti kinasaya at ti kinadakas, nanang? Agdada talaga ruden ti kinamang lilihipot na. Di mo pa'y laki nga raw ngawan tapno agnakam. Ad-adan amadismayan no aramidak day tananang. Ad-ada maiyabog nga umadayo kat agbasol. Hello? Sino da ka di? Kayat ko lang ti agyaman kan ka, ta saan ka nailawan iti asawa? Saan ka nagpatuloy iti date yo? Diyak kayat timang dadaol iti pamilya ti akin pamilya. Dayawan ka unay ading ko, nasaya ti panagpuspusong. Pimanawak iti sigod nga ayan ko nga opisina. Imalisak, tapno saan kami nga agkita iti asawa. Sapay ko ma, ta makasarak ka iti lalaki ang nasudi ti panagayat na ading ko. Kat, kumusta kayo itan iti asawam? Naliday ti asawa, gapo iti panakapaay na kan ka. Ijay balay ni nanang napaylaang tinagawidan na. Imbaglakit din. Ta nagsarita ta sakbay ti date mi kumamanang. Katagyaman akmat kan ka, tapinatgam tikid daw ko, aliklikam ti asawa. Desente ak a babae. Diyak kayat ti makiinnagaw iti kukwa ti sabali. Amom ka day, amasursuron kan ka tinakaikamangam. Naamuan da ngamen ti inaramid mo. Ket no kasla signal ti lapayag daya bakit? Kasla biga o ti kalawan. Mapabasol mo ka day. No si ka ti babae kat ni Jade ti lalaki, kat aramiden na ti inaramid mo. Naragsak ka ka day. Nanang, saan to ang maaramid ni Jade dayta? Saan pa'y ita? Ngem no baybay am ida akas iti aramidem ita. Ay na, ay, ibagakken ka anak ko. Tao ti asawam, saan asanta. Nagadulakit din ana sa uyo. Agawid ak man laangan. Rumbeng laeng nga agawid ka. Aramidem ti pagrebengam iti pamilyam. Ay, uwan nanang. Agawid akong. Urasan ti panagawid. Itulod ka ni Jibalayo, Elaine. Kasanon ni Mercy, agmay may sakadi nga agawid, manong. Makikuyog ka data. Ngam itulod da ka pa'y nga umuna. Ah? Imbag man, at dapayin para tulod ko. Pakaragsakak ti mangitulod kan ka. Katsapay ko ma. Tadinak ka uma. Saan kunto akauma tinasingpet akabsat tigahiyam ko? Agyaman ak iti panangibagam anasing petak. Agpay sumat, manong. Nagasat tigayam ko. Taadaan itikaskan kakasingpet akabsat. Ala, hintayo nga rudan. Umayan ni Mercy dito'y ayanta. Nagawid ka din ni Dave, ije balay da. Saan pa'y tanaggapuak iti balay da Jade? Ije ket balay ti inanan ti pagaw-awidan na. Ay, just kaya lalaki. Isungarod nga imbagak akul-kol ti utak na. Ibaga pa'y lakat ni Jade ang maawatan na ti asawa na. Ay, naanos unay ti anak ta. Hala, sapay lakuma, tama kaamiris to ni Dave, kat sublian na ida nga agiina. No siyak ni Jade, bay akon nga agtalaw. Ay, di ka man mait. Bakbakitan ka sa bali mo ti panagut-utik mo. Marwam ti lalaki amang pasakit iti asawa da. Di mo isuro ti anak mo iti saan nga umnaw. Kayat mo ka de, amarakrak ti pamilyada. Asino kumamat nga iti mangayat iti rakrak a pamilya. Ngamday jay met alalakay di nagaramay. Imbag ta si mangpot kan, apay nga iji balay dananang tinagawidam.
Ay, kwa. Mariribo ka nak namin. Kaya't ko tagmay maysa. Naragragsak ka di ijay, ngam dito'y balay? Saan aragsak tinapanakayayan dananang? O sige, tayo nakpaagluto. Ado nga min ti tao ije parlor. Iso ang medyo naladaw kasi mangpet. Sige. Saan nak nga ina pati asawak? Pudno ka di daytoy. Saan nga ta mga alala ang iti tiyempo? Tapno apaan nak. Lakay, ada na timpla kape. Umay kag kape. Kape kunam? Wan, makakapkape ak ngamin. Iso ang nagtimpla ak. Umay kag tagkape ta. Nakakaskas daaw daytoy amapaspasamak. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti seryetay itaalawas a napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.